que ania filino nascidis, ni estis super gioiae. Ni estis provantai havi fanon dum prescau 10 jaroi, nun ni prescau resignis havi bebon. Sed miracle, mia edzino Emma gravidigis. Neniu iam vidis du homai pli feliciai ol ni, kiam ni havis sanan knabineton. Emma nomis ŝin Victoria. Ĝi estis speco de odo al nia longa provado kaj la venko, kiun ni havis post tiom da tempo. Nia feliĉo daŭris ĝuste 1 semajno. Ni dormis la tutan nokton, kio ne estis io kiun ni atendis fari dum longa tempo. La bebo gardilo ne faris eĉ pepron. Mi malrapide vekiĝis kaj kontrolis la horon. La oka matene. Kaj Victoria ankoraŭ ne vekis nin. Profunda timo trafis mian stomakon. Mi eniris ŝian ĉambron kaj trovis ŝin kuŝanta senmove. Tre senmove. Mi tuŝis ŝian vangon kaj ŝi estis malvarma. Mi kriis al Emma ke ŝi voku la policon. Mi provis sokoron. Mi provis revivigi ŝin. Mi kriis al ŝi. Emma kaj mi estis senvortaj. Do ni tenis nian mortintan bebon. Ŝi estis tiel plena da vivo la antaŭan tagon. La kuracisto diris ke estis brulila morto, kio esence signifas ke ili ne sciis kial ŝi mortis. Kaj kune kun tio, Emma ĉesis paroli. Mi devis mem zorgi la entombigon. Dormi estis neeble. Mia edzino estis nur statuo nun, plenumanta necesajn agojn, sed neniam pli. Ni staris una apud la alia ĉe la entombigo. Niaj amikoj kaj familio ploregis, penante konsoli nin, sed ni estis silentaj. Nia Victoria estis malsuprenirigita al la tero. Mi miris pri kiom rapide oni povas perdi vivon, la sian kaj de iu alia. Ni iris hejmen kaj enlasis neniun. Sincere, mi pensis ke Emma povus mortigi sin, sed, anstataŭe, ŝi surmetis la bebogardilon apud la lito, kiel ni kutimis. Ŝi ŝaltis ĝin kaj kantetis ion feliĉan. Mi klarigis mian gorĝon. Kion vi faras? Ŝi ridetis. Ni bezonas tion por kontroli la bebon. Mia korpo frustiĝis. Estis pli malbone ol mi mortigo. Emma freneziĝantas. Victoria mortis, Emma. Ŝi ne revenos. Ŝi dormas, diras Emma ekscitite. Mi iomete aŭdas ŝian inspiradon. Bonvolu, Emma. Sed tiam mi aŭdis mildan, preskaŭ silentan ronkadon. Mi kuris al ŝia flanko por proksimiĝi al la gardilo. Kio estas tio? Mi murmuris. Emma ridetis. Mi metis la alian ĉe Victoria. Mi volus certiĝi ke ni povus zorgi pri ŝi. Do ĉi tiuj bruoj... Ŝi dormas, karulo. Ŝi baldaŭ vekiĝos. Mi ne povis trakti ĉi tion eĉ 1 sekundo. Mi forlasis la domon kunportante mian ŝovelilon. Se estas io vivanta en la ĉerko de Victoria, mi tion trovos. La vojaĝo al la tombejo estis rapida, kaj en plena taglumo mi komencis elfosi la ĉerkon, ne zorgante pri kiu vidus min. Forsante, mi scivolis ĉu ankaŭ mi estis freneza, sed mi flankinpuŝis la penson, dum mi enmetadis la ŝovelilon en la teron. Finfine mi atingis la ĉerkon. Ĝi estis tiel malgranda. Larmoj venis al miaj okuloj kaj mi eltiris la skatolon, kovritan de tero. La supro estis nailita. Mi uzis miajn proprajn ungoj por malfermi ĝin. Ili ŝiris kaj sangis. Mi sentis nenian doloron. Subite, la kovrilo estis deigita, kaj mi malkaŝis la enhavon de la ĉerko. Interne, estis korpo putriĝanta de infano. Mi preskaŭ vomis. Ĝi estis Victoria, mortinta. Ne estis bebogardilo interne. Mi ne sciis kion mi volis trovi. Ĉu mi vere pensis ke mi eltiros mian filinon kaj ŝi estos viva? Iu vokis la policon kaj oni prenis min hejmen. Mi estis tro skuita por veturi reen ĉiuokaze. Ili ne akuzis min pri io, sed ili avertis ke mi ne plu profanigu la tombon. Mi eniris la domon,
Kai povis audi Eman murmuri en la dormoĉambro. Vi mensogis, mi diris firme, direktante fingro, akuzante. Ŝi rigardis supren ridetante, tenante la bebogardilon kvazaŭ ĝi estus infano. Ŝi vekiĝas. Mi povis aŭdi ion venantan de la gardilo. Emma, vi diris ke vi metis alian kun Victoria. Jes, kaj nun ŝi estas veka. Eta tuso aŭdiĝis per la bebogardilo, kaj tiam terura infana voĉo parolis. Panjo! Ĝi sonis kiel miksaĵo de krio kaj homa voĉo. La haroj de miaj brakoj stariĝis. Mi faris paŝon malantaŭen. Kio? Ŝi estas veka, Emma stariĝis. Mi pensas ke ni nutru ŝin nun. Ŝi preterpasis min kaj marŝis al la ĉambro de Victoria. Mi sekvis ŝin malrapide. Ene de la ĉambro, mi povis vidi la alian gardilon, ĝuste kie ĝi ĉiam estis. Emma estis ĉe la lulilo. Victoria mortis, mi diris. Ŝi turnis sin kun io en la brakoj. Mi preskaŭ svenis. Ŝi ne mortis, karulo. Ŝi estas ĝuste ĉi tie. En ŝiaj brakoj estis estaĵo kiu similis al insekto. Ĝiaj brakoj estis dornaj kaj estis longaj nigraj haroj elstarigitaj en ĝia korpo. La abdomeno estis dividita en du partojn, ambaŭ brilaj kiel eksterskeleto de skarabo. La vizaĝo estis humanoida, sed sen emocia. Du akraj dentoj eksplodis el ĝia buŝo. Mi estis preskaŭ certa ke mi aŭdis la aferon diri panjo per ĝia malsana voĉo. Ĉu vi malsatas, Victoria? Emma levis sian ĉemizon kaj alportis la estaĵon al sia brusto. Ĝi mordis ekscitite. Du apartaj sangoflakoj ekfluis el ŝia haŭto. Emma, mi diris malrapide, ankoraŭ ŝanceliĝante, provante kompreni kio okazis. Mi iris al ŝia flanko. Per tremantaj fingroj, mi karesis la nigrajn kaj senmovajn haroj de la brusto de la afero. Nia filino estas bela. Li havis sekretan superpotencon kiu igis lin la plej feliĉa homo en la mondo. Ĉiu nokte, antaŭ ol elitiĝi, li povis decidi kiom longe li dormos, kaj poste li ĵetis sin en la liton. 6 horoj kaj 20 minutoj. Li meditis al si, kaj kun tiu decido farita, li dormis profunde dum ekzakte 6 horoj kaj 20 minutoj. Li ankaŭ ĉiam vekiĝis atenta kaj ripozita. Ĉiu nokto estis bona nokto dormo por li. Ĉiutage li sentis sin senstresa, energia, kontenta esti kie li estis, sendepende de la cirkonstancoj. Li havis unuiĝan grupon de amikoj kaj familianoj, interesajn ŝatokupojn, aktivan socian vivon, ambiciojn, pri kiuj li povis fari konsiderindan progreson ĉiutage, bonpagan laboron kiun li amis, koramikinon kiu estis la perfekta kombinaĵo por li. Existis sekreta aspekto pri ĉi tiu superpotenco kiu igis lin la plej feliĉa en la mondo. Li sciis ke se li havus momentojn de deprimo, aŭ dubojn, aŭ apation, aŭ nihilismo, se li cedus aŭ enuo, aŭ se li tro forte serĉus signifon de la universo, se li enlitiĝus kaj murmurus al si mem, fek al tia afero, fek al tio. Mi nur volas ke tio finiĝos. Mi nur volas dormi kaj ne plu devi trakti ion ajn. Li sciis ke li enlitiĝus kaj neniam vekiĝus. Ĉar li, kaj nur li, decidas kiom longe li dormos. Li estis la plej feliĉa viro en la mondo, ĉar li devis esti. Saluton, mi estas Erikso. Ĉifoje tio kion mi faros ne estos peti vin ŝati la filmeton, aŭ esti abonanto de la kanalo, ĉar fine vi jam faris tion. Vi jam faris tion, ĉu ne? Nu, la afero estas, la kanalo ĵus fariĝis 1 jara. 1 jara.
Teu estas longa tempo que o curioso passa estreira pide lá mi. Minha cormemoras per lá nua filmeto, que mi estes pensanta on inspectus gin kai la venontain. Finfine tio iris bone kai la canalo crescis, kai crescas. La fino de tiu filmeto estas speciale por danki al vi tiui pro este tie. Pro seki la canalon specte la filmeton, pro la chaton ve estas tion la aferoi. Tio nenio el tio estus ebla sen vi. Estas vi tiui kiui turnas la dentradon de la canalo. Dankon. Simple dankon. Dankon ankaŭ al la subtenantoj de la kanalo, kompreneble. Ili estas pleno kiu mi ĵus diris kaj multipliku per 3, ĉar mi eĉ ne scias kiel priskribi tion. Koran dankon al vi, karaj. Nu, jen ĉio, mi esperas vidi vin ĉiujn kiam la kanalo fariĝos 2-jara, kaj ke ni estu pli granda tia. Ĝis poste.